Hnub no na, hnub no peb tuaj mus luaj teb na. Hnub no peb tuaj mus luaj teb na, peb coob kawg thiab na, tiam sis mas ntshe yuav tshav kub peb heev na, sab peb kawg nkaus li na. Luaj rab loj. Peb tuaj pem tuaj na, peb tuaj pem tuaj na, peb tso tsheb nrog pem ib pliag peb rov qab noj su no na yom. Ib chim tav su kuv mam coj peb los saib seb peb noj zaub mov li cas na yom, peb cov Hmoob toj siab peb noj txom nyem npaum li cas yom. Txuav tiag. Yam sij ne yuav tsov twg? Mas tij, koj twb sij tsheb ne? Koj twb sij tsheb koj nqa puas yog? Ib pliag poob ne, neb tho tsis tau kab tho los mas. Tij, tij, koj nqa muaj ib chim poob ne. Tso rau kab no. Rau tes mob tag npaum no los pheej mag tuaj ua zog li na. Yam sij tsheb yam sij ub yam sij no ib xyom. Ub, kaus mom ne. Ub yus, tshav kub heev li na, ntshe hnub no ces peb ces teb luaj peb xwb na phooj ywg na. Kwv tij, koj puas nqa kaus mom? Xwb nyem. Xwb tiag mas tsis paub hais. Ub, peb tsis nqa ib pwm suab. Thov los ntau ne. Tsis nplooj peb haus. Mom nyob no tsis tag thaum los. Tag los me? Thaj tag los? Tag na. Ces tus dab los tus dab mam muab los. Nqa tsi? Yog ho puas paj nqa nrag kaj? Nqa os, tsis pom nyob no nqa os. Peb mus na, peb mus nram teb na. Muab. Fab tshaj plaws li na cov phooj ywg. Siab tshaj yus na, peb tuaj tim txoj kev loj loj tim no tuaj. Tag kis no koj tsis ho na. Tsob no xoob sib no, tsob ntoo no twb tsis yog cov i ne. Yog. Tsis yog ne. Sub na. Peb cog xya tsob no na. Tsis yog kab mas tij. Fab heev na, peb luaj tag no tej no. Ntau na, peb luaj ob hnub tam tsis tag na. Tsis muaj os, nim no tag os. Fab tshaj plaws li. Txoj kev khwv noj khwv haus ces tsis dim li na yom. Tsis khwv los tsis tau noj yuav tuag tshaib thiab no yom. Nej txog qab teb los? Ntau li na, ntxeev kiag lub roob no phab tod, puag pem luag zoov no qab teb tsis tau txog thiab os, puag nrad thiab. Ntau tshaj plaws li na. Paj, niam tij Nyiaj neb puas ris dej haus? Nqa tau dej. Ua li tau mas. Cov nroj no zoo zoo luaj ha, tiam sis mas siab siab na. Cov nroj no zoo zoo luaj, cov no yus luaj tsis chob nees mas tias. Ub, cov qab teb deb luaj no. Ua qab teb es tas nyob no ntsis es lub koj puag tid, puag tim cov ntoo tias tsis pom qab teb li as. Kam tiag ob hnub, kam tiag tsis tag. Luaj teb ne. Tas na, mag thiab ces peb ua teb thiab ces li no xwb na. Ntau heev li na. No xwb na yog phooj ywg na. Na, peb noj su na. Tsis tau tag zaum li. Peb zaum koj hlau koj tsuas xwb. Koj hlau no na phooj ywg na. Peb txom nyem kawg li na. Nqaij ntses na. No nqaij ntses na, cov tau zaub tsuag xwb, no li ntawd xwb. Tim no ob tug ntses ci thiab na yom. Noj tag nrho li tsis xeem li. Ib tib txog zais yuav tsam kam pw na yom. Los peb noj su na. Qab kawg li na. Txiv Vij koj mas peb noj su. No xwb yom.